un pays organisateur, on joue comme sinon on n'a pas envie de jouer. Si vous ne voulez pas mouiller le maillot pour l'équipe de Côte d'Ivoire, restez chez vous. C'est du jamais vu. C'est la honte nationale. Aucun fond de jeu. L'entraîneur, vraiment, on ne sait pas quel système l'a mis en place. L'entraîneur qui est là, qui n'est pas réactif, pendant qu'on a des joueurs compétents qui sont sur les bancs de touche. Plus jamais de Coupe d'Afrique ici en Côte d'Ivoire. Tant qu'on ne change pas tout ce qui est là, plus jamais. Fédération, tout ça, dehors. Nous, on a organisé quelque chose, c'est ce qu'ils ont fait. C'est quoi ça? Une seule victoire, 2 défaites. Non, vraiment, c'est humiliant. C'est humiliant, vraiment. Si la Côte d'Ivoire a perdu, la CAN continue toujours. Voilà. Que les Ivoiriens aussi n'ont qu'à comprendre que la CAN, c'est pour tout le monde. Nous sommes à la place que nous méritons. Cette équipe manquait de tout et de tout. Même si, par miracle, on passe par le système du meilleur troisième, mais cette équipe ne mérite pas d'aller plus loin.